Happy Easter to all of you. May the power and presence of the risen Christ abide with you now and always. I will give a summary of my sermon in English later, but I want to make some announcements in Tangkhul first. Rimeithuida Palm Sunday li ngachonkai mi saikorali ningkashi mingaida lei. Achon thang Palm Sunday thang chi ithumna khanaina kahai chi Ojā Phao kala Zaimishi shimkhurna khamina. Chieina Ojā Phao eina Zaimili ningkashi kachungkha mida lei. Kala chithang chi yaruina shaingailāk kahai chana ithumna refreshment li kashai chi Women Department pāshina Bliss Lungharna thānlaga Women Department na hāngkhamina chi. Ashilila ningkashi kachungkha mihaira. Kala chithangwui refreshment wui vang Yangung Yongkhavāli Mahai Wungnala Yangung Yongvāya. Chieina Mahailila ningkashi kachungkha mida lei. Aja Easter Sunday hi nathumna kathei ithum apam katharli sāda lei, nathum katongkhali chānkhavai, welcome sākhavai da hina phāmei hakmei chāda lei hi. Hiwui ot kasā hi sharang kasā rākahaina. Chieina hiwui ot kasā hili Youth Department li Youth wui Chair Ojā Leishingamna thānlaga aya chonthang eina phokkahaina. Athumna ishina Palm Sunday khamayon apam chila sāmathāya. Ajawui apam hila chair kasāla hila katong athumna sā china chi. Chieina Leishingam eina awui team ngasotnaobingli kachungkha ningshida lei. Kala hiwui ot kasā hili Palm Sunday na phoklaga aja rāshungda ot kasā hili church workers Ojā Victor, ishiwui associate pastor nala thānlaga church workers binglila kachungkha ningshida lei. Ojā Chansang Zimik, Ojā Mayongam Valui, kala Ojā Warren athumlila kachungkha ningshida lei. Ajawui refreshment hi Thierry eina Huimichon, Cafe Noir pāshina khamina. Chieina yaruina ashama meeting kupkahai chili kha shaimilu, laga samphanglaga khararchan sāsa. Ishiwui refreshment hi table kathum leira, chili khanukhali table kathum leida lei. Chieina achichāwui kachā table chili vākhuilaga shailaga mangphai sāsa. Kashai khamang chi shongfali mashokmilu, kajiva shongfali gari zathaoki da ithumna chili shokshāhai, shakmangai kha, khila sā kajihao, gari traffic chi ishina kateokha pan kajihao, chieina alung hili shaimilu. Nathumna shongfali mashangai kha, ashiwui library mamangwui yāmgui chilila vāshaipai. Maningakha hi khanukli building lei hi, awui corridor chilila thāda shaipai kha, ithum katonga hili chānlapai, alung hili chānlapai da phaninga. Table kathum leida lei, chi mamalaimilu. Kala ishiwui ashama kashok atam tharan chili ishiwui kathara kakāwui 10th anniversary program hila nathum kashok atam tharan chili ushers bingna nathum mira, 31st May hili ishi anniversary mayonki kajina. Chili mi kachungkha rāda leida lei, city churches katonga rālapai, marārarmara kaji Shillong mang hāngda lei, kha khangatei Chennai, Hyderabad, Goa, Mumbai, Pune, hibing rāserla jihaira, Delhi pāshi pao mamiranga. Chieina ishiwui anniversary ringphālāk eina mayonra, nathum seihā kasāli chi phaningmilu, program chi ashama kashok atam tharan chili khuimilu kaji hi nathum katongkhali hāngngai. I recently heard a talk by a very prominent church leader of America about his experience. When he was a pastor in one of the rich churches in Chicago, one day after the morning service, a young man, well dressed, obviously very successful in life and in job, came knocking at his door. And during the course of their conversation and counseling, this young man told this pastor, "Pastor, I have achieved my dreams, but I am miserable." You know, you can achieve your dreams and yet be miserable. Achieving your dreams doesn't guarantee you happiness and peace. Now, the specifics of our dreams may differ, but generally our dreams involve the same thing. Generally, four things: power, position, money, and honor. Whether you want to become a doctor, engineer, business person, artist, whatever, your dream will involve one or more of this: power, position, money, and honor. The young man that came to meet that pastor had everything, and yet he said he was miserable. Easter, the resurrection of Christ, is the ultimate response to this, that Jesus and not power, positions, money, and honor is the Lord. If we make power, position, money, and honor the Lord of our life, we will be miserable. But if we make the Lord of Easter, Jesus Christ, the Lord of our life, then we are guaranteed peace. When God raised Jesus from the dead, the life and work of Jesus was vindicated, was justified by God. And remember, Jesus was not after money, power, position, or honor, but he was vindicated by God. That is the basic meaning of Easter, that Jesus is the Christ, the Lord of the universe, vindicated by God. The mighty Roman Empire tried to crush, snuff out the life of Jesus. During those days, there was none mightier than the Roman Empire. Empire represented by Caesar, and in Jesus' case, Pilate. Pilate, the governor, on behalf of the Roman Empire, put Jesus to death. And yet, on Easter Day, all the power, the pretension, and the hypocrisy of Caesar, Roman Empire, and this world that we live in was exposed as shallow. Nobody can keep Jesus buried in the tomb, not even the mightiest empire of the world. What God did for Jesus on Easter, He will do for all of us. On that Easter day, when some disciples went to the tomb, the angels asked them, "Why are you looking for the living among the dead? Why are you looking for the living among the dead?" Are you today in Bangalore, or in other places, wherever you have come from, are you looking for the living among the dead? Are you enamored, obsessed with power, with position, money, and honor, that you are looking for life among the dead? Easter is not the happy ending. Indeed it is, but that is not the end of the story. It is the glorious beginning of the Lordship of Jesus Christ. And when we acknowledge His Lordship over the whole creation, over us, then the kingdom of God has dawned upon us. Then the meaning of Easter becomes real to each one of us. Ithum thangthang mirinli, marak marakli ot kashimān hi ngavai. Ithumna ot chithāda apam akhali ngateida haikahai, vivang eina maphākakhui, chikathā chila ngavai. Chānsam sāda chābi, lairik, or maningakha phohon, achungthorla Easter Sunday li sangkhavai phohon kachon chi kala haolada kaphāli khuikazā kahaila leida leira chang. I chi sangphalungra, Chi machu chi ili paka. Mathāi sāhaokida phāphālaga masamkaphangla ngavāda leira. Samkaphangla ngavāda leira. Nana ningchāngmeithui chi kashimān atam tharan chili ithum hi ning hi chingri majimana chang. Nana ningchāngmeithui chi khida, aruihon ithum atamliya laptop, mobile, gari, ithumwui bag, paisāwui bag. Hi shimānhaiakha ithum ningli chingri kahai hi maleimana. Masamphangrang eina tangda ithum thāda ning hi koktarāk china chang. Kala samkaphang atam tharan chili ithum mathānlāka. Eden yamkui chi haokaphok lairikli Adam eina Eve wui morei manga eina shimānhaowa. Kha Jishu Khristawui kathi eina ringkhaluiwui manga eina shimānkahai Eden wui yamkui chi samphangluishit haowa. Ithumna Jishuwui ringkhalui khararchan chi kali shokda leikhala chi yangsa. A ringkhalui hi yamkuili ringluida. Khare Adam eina Eve eina shimānkahai yamkui, aruiya Varivarana phāshokmiluida, a hi yamkuili ringlui. Kala Mary nala a hi yamkui khayangpa jihaida da matheimada rida. Ringshokluikahaipa hiya, ithum mirinli Varivarana phāshokkhami khuirākhami yamkui katharwui yangkhami akhava chi alāka. Kala yamkui kathar, Jishu Khristana khuirāmikahai hi, haokaphokli Adam eina Eve na shimānhailaga, Jishu Khristana haophokmi hi, khanaowa Jishu Khrista rākakhane atam tharan chili kashunglāk eina samphanglui kajina chi. Revelation wui akhum 22 chili zangda khaleina. Yamkui akha zangda lei. Chili mapung phālāk eina, kashunglāk eina ithum chili sopamluira. Kala ithumwui akhum atangwui akhum pākahai chili haptawui khare thang chili leida. Varivarana okathui semkaphok hila haptawui khare thangli semphok china. Okathui morei eina shimānkahai hi Jishu Khristana ringkhalui chieina semphoklui china. Shimānkahai chi Varivarana samphanglakha semphoklui chi. Recharge sāphoklui chi chang. Kachangkhatpava thāda ithum phap tākhavai recharge kajina kha mathāmei china. Varivarana hili kathar mathākhamei sanglaga okathui hili ana semphok hi china. Mary china chikhur khamasai chitheida Peter eina Jishuna leikashi sākhangathapa chili, angun chi chikhur eina khuithuihaira da unghānga. Mary na chikhur eina khuithuihaira kaji hi, Greek tuili chikhur kaji hi, akha hithāda khalatpaida, iwui kaphaning eina khuithuihaira. Kajipava chikhur kaji tui ayar eina memory, shapshi tuili memory kaji hi ngashik china wo. Ithumna mi akhawui chikhur hili khiwuivang eina ngalungkui sangda, khiwuivang eina aming sanglaga, cross sanglaga chikhur atungli haida, mamalai khavaiwui vang. Hili thikahai khipāda, chifuhaida khalei khipāda, mi chipa chi mamalai khavai vang ithum chikahaida. Chieina Mary na kha arui, Peter longli unghāngda khaleipa chiya, iwui Proho chi, iwui ning eina malai khavaiwui vang khuithuihaira kaji. Ithumwui mirinlila, kachikathā atamli kachikathā mina, or maningakha ithum khalattanala, Varivarali malai khavai hi sā china. Varivarawui apam ning chi ithumwui wuklungli makhuirā china. Kha china ithumwui vang, china tang maningmana, Mary nala thei china. Chikhur chili vālaga asā maleikasā chi Mary wui vang khananglāka. Khiwui vangna jiakha mili chifuda khalei chi ithum atam eina Mary long atam, Jishu long atam mi ngathei. Jishuwui atamliya mi thikahaipa chi chikhurli zingkum akha shokhailaga, awui asā chi akhu ngasāhaira chieina arukui chi khuilaga shimkhurna, arukui chi khuilaga uko akhali sanglaga, khanaowa ringlui kaji zimiksho chili ngarai kapamna. Laga chikhur chili mi khangatei kathar akha sanglui kajina. Chikhur chi masaihaira da Maryna Peter eina Jishuna leikashi sākhangathapali hāng chieina ani yongvai. Jishuna leikashi sākhangathapa china rida apam chili vāshunga. Kala ana khamasai chikhur chi theilaga shitsang haowa. Peterna vāshunglaga vāzanga, kha mashitsangphumana. Ani chi chitheilakha shimlung ngaowa. Mary mangna chikhur ngalem chili chapamma, khanang pamma. Chieina kazingraona ali, "Shanao, na hi khi sāda chaplikhala?" da ngahāna. Chiwui thili ana ngareiung chieina Jishu chi awui mangāli nganingshai. Ana kaphaningpava Jishu hi yāmgui khayāngpana da phaningda leina. Ringluihaiakha ithumwui azak hi kateokha wonhaora. Arui na ina ringda, thangda khalei, phungda khalei hi mathāluimara. Ma iya ira, nao nara. Kha ringluihaiakha ithum mathākhamei wonhaora. Mary, Jishuli Marynala Jishuna kaji chi matheimana. Chieina Jishuna Marywui aming Mary da ho chieina Maryna Jishuli theikhui. Kala Maryna Jishuli Rabboni da vaoshoka. Bible li ojā kajili Rabbi la hāngpai, Rabboni la hāngpai. Rabboni kaji hiya leishikhamei tuiyārna, thukkhamei tuiyārna. Rabbi kaji hina ojā kajina, Rabboni kaji hina Tangkhul tui eina shamlai ningkhalat khayāshipailāk kahaiya, leishipailāk kahaiya ojā, iwui ojā da kahāng kasāna. Chieina Maryna Jishuli leishina haida pāngphok singkhui. Jishuna hānga, ili maphok singshonlu kajina. Ili masinglu kaji maningmana, Jishuna kahāng chi. Kha ili maphok singshonlu kajina. Kaja i Avāvawui apamli makāranga da hānga. Avāvawui apamli kaji hi khikhala kaji Bible kathembingnala exact hi matheithura. Kha kaikhana kahāngpanava Jishu hi ringshok atam tharan chili awui chikhurwui kachon chila rai tāserhaokida a khamahong eina ngalinghaokida chiwui vang eina ili singshonlu makaji ka, kajila kaikhanala da ngahānna. Kha khipākhana khiwui vang khala kaji hi matheimana. Mary thāda ithumla zatkahai chili ithumna phok singngailāk kajang. Iramli pamkasā, ina marākakhali thāda WhatsApp kasāli nathumwui message chi pākha, iramli sāda khalei meeting chi, iramli sāda khalei phanit chi chang ungngai leikashi da hāng chang. Zatthuikahai apam atam chi ithumna kahaolāka. Phāya. Kha ithum mangāvā kaji haiakha, ithum khanukli maleisonphalungra. Ithum Tangkhulnaobing hi reisang kaji haiakha, Tangkhulwui shimshongwui mentality chi, kazat kakar chi, ithum helphalungra. Chili maphok singphalungra. Chili phok singhaiakha mangā mavāpaimara. Jishuna Maryli kahāng thāda, kachamava chili maphok singlu, maphok singshonlu. Arui rākharā atam hili yangvālaga zatlu. Ithum shitkasangbing hila ayur chāchāt lei. Jishuna leikashiya sākhangathapa thāda, awui asā chi matheilala, khamasai chikhur chi theilaga shitkasang mi ngavai. Jishuli matheilala shitkasang mi ngavai. Peter thāda khamasai chikhur chi theilala, kala khamasai chikhur chiwui kakhalatpava Jishu ringhaira kajiwui kakhalatna da, chi theilala, kala paokaphā hi shālala, Maryna a maleithura da kahāng atam tharan chili Peter hina Jishuli ngasolāk kahai mi akha sāda, oh, khareli Jishuna kahāng hili mu a ringra kaji chi. Chi phaningunglaga a shitsangpai kajila, kha mashitsangmana. Ithumla Sunday li rāshonlaga pao khamathā, Bible pākashok hi pā atam tharan chilila mashitkasangla ngavai, Peter thāda. Kaikhava Mary thāda Jishuna Mary da aming chi rāphoksang chieina shitsang khavai ngai. Na ilila Varivarana naming phok thei. Rahikkahaibing chiliya Varivarana naming singlaga nali ho kho. Nali rahik atam tharan chili pastor na hāngda, chānjam sāda Ojā Wungmachanna kha, Wungmachan, Nali ina avāva anaomayara kala Manglā Kathara ming singla rahikmida lei kaji de. Wungmachān kaji chi pastor na kaho maningmade. Chi Jishuna kahode. Ithum katongali, ithum rahik atam tharanli Jishuna nawui aming singlaga nali ho jine, nali phok jine. Kaikhana chi atamli Jishuli shitkasang hi ngavai. Kaikhana naolāk eina shitkasang yangvai, ithumwui shitkasang among hi ngateiser. Kha ithumwui vanga, aja hili pamda khalei ithumwui vanga, kula khamahaina jihaorali. Kaja Jishuna kahāng thāda mik eina matheila shitkasanga athumbing chi sokhamina da. Ithum Jishuli mik eina matheimane. Kha ithum shitsange. Kaikhabingwui shitkasang hi chuimeilapai, kaikhabingwui paimeilapai. Kha ithumli sokhamina da Jishuna hāngda khaleina. Varivarana Jishu mirinli Easter tang sākahai chi, ithum katongawui mirinli ana sāmilākra. I shitsange. Nana chi mayāakha, ana sāmilākra kaji i shitsange. Nawui shitkasang vang maningmakho. Kha Jishu Khristana nali shitsanghaokida, Easter wui pangshap chi na ili thangkha tāmilākra. Jishu aja ringhaokida na akhama khanao tang machapluimara kaji maningmane, chāra matāluimara kaji maningmane. Kha chāra china khanaowa masāmara kajine, Easter wui kakhalatpawa. Jishuwui mirinli kazingram eina okathui hi rāngasun kahaine. Shimānkahai Edenwui yāmgui chi Jishuna samphanglaga ithumli khuirāmi kahaine. Aja ithumwuili, ithumli mungda khalei hi Prime Minister maningmane, President maningmane, Chief Minister maningmane, kha Jishune. Kashāngnaobingna maningmane, khangam khareibingna maningmane. Kaja kashāngbingwui, khangam khareibingwui acho chi Jishu Khristawui cross china chitheikahaine. Athumna Jishu Khristali chikhurli haira da sāi, kashāngnaobingwui, khangam khareiwui, paisāwui, chieina sāda sāi. Kha athumna makathei akha lei. Chikhur chi, lungsham chi, mangā shong eina mathālāk eina athumna sāphin jila, awui sākhangathum marākhavai, or chikhur khalibing marākhavai. Kha athumna angka kasā chili makathei akha lei. Akhur shong einava shokkhavaiwui vang athumna masāphinthu jina. Jishu ringra kaji mathei chi, mashitsang chi. Chieina ayar shong eina kazangwui vang sāphinsei da mathālāk eina sāphinhai. Kha alungli pida khalei, thihaida khalei ringshokki jila, ashokra kajipa chili mashitsanglākla masāphinthukida da. A chi mayālāk eina kakathum thang chi Jishu Khrista hi ringlui. Okathuina makharar, Jishu Khrista chi aja ngathor ringluikahaine. Kala awui pangshap sokhami chi na ili miki da hāngda khaleine. Awui yāmgui ithumna Adam eina Eve na shimānkahai hi Jishu Khristana phākhuilaga ithumwui apam hili khuirāmikahaine. Kala yāmgui hili zanglaga ringphāda okthuilu kajiwui amahā sāda arui ithum hili Lord's Supper khuikida leida khaleine. Hi Jishuwui khongparne, awui zatkhangne. Ana hili hāngda khaleipava, hili rālaga shimānkahai yāmguiwui chi mazapyanglu. Ringluikahai iwui pangshap chi theikhuilu. Kala hili rālaga khamui hi shaikhuilaga, tengkot hi mangkhuilaga, Jishu Khrista hi Prohone kaji hi vaoshoklu kaji hi arui ithum katongali Jishu Khristana hāngda khaleine. Amen. Ili ngachon kajibing, deacons bing chi, athumli kakāmilu. Lord's Supper li ngachon chi.